ciao rosario siamo a miami ma guarda che cosa avete combinato qua guarda che avete combinato il web ha battuto la tua fatto amadeus è arrivato terzo grande fiorello madonna ha fatto un lavoro eccezionale guarda ti farai terzo terzo grande amadeus e grande fiorello ce l'avete fatta grandi people from ibiza people from ibiza people from ibiza guardate che le imitazioni le sappiamo fare anche qui a miami la mia vita l'invitazione migliore e roghi adriana buttaci ho la pasta adriana sì o no sì o no rose rosse per te ho comprato stasera siamo solo noi da da un pa da da un pa tu mi fai girar tu mi fai girar come fossi una bambola vuole il matto che ti vuole bene che ti perdona tutto quel che fai perché il momento che sei andata via che mi ha lasciata e non ritornerai ma il cielo è sempre più blu fiorello amadeus siete grandi People from Ibiza, people from Ibiza, Ibiza world and land!